Timor-Leste prontu servisu hamutuk hodi fahe esperiénsia no aprende ho nasaun membru ASEAN. Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay hato'o lia hirak ne'e, hafoin partisipa iha sorumutu Komisaun Subrejionál ba Jestaun Ministeriál kona-ba poluisaun transfronteira ba dala 25 iha Bangkok, Tailándia. Kalbuadi hatete Timor-Leste prontu servisu hamutuk hodi fahe esperiénsia no aprende husi prátika pasadu nian iha kaixa hotu husi nasaun viziñu sira kona-ba oinsá atu kombate movimentu transferénsia husi nasaun membru ASEAN. 25th MSC meeting together with all of you today. It is an honor to address this honor gathering today as we collectively confront one of the most pressing environment challenges of our time, harsh pollution. Timor-Leste, like many of other members, has been affected by the transboundary and harsh pollution, especially forest fires. This phenomenon underscores the interrelation of our environment fates and the necessity of collaborative action. Our presence here today signifies a shared commitment to mitigate this calamity and implement sustainable solutions. As an observer state for ASEAN, Timor-Leste expressed its fully support of the ASEAN Agreement of Transparency. Timor-Leste is ready to share our experience and learn from best practice and all from our neighbors on how to combat transparency harsh pollution. Together we can ensure the clean and environment future of the generation. Hafoin Vise-Primeiru-Ministru Tailándia abertura sorumutu Komisaun Subrejionál ba Jestaun Ministeriál kona-ba poluisaun transfronteira ba dala 25 ne'e, Francisco Kalbuadi Lay mós entrega lembransa ida ba Vise-Primeiru-Ministru Tailándia hanesan símbolu amizade entre nasaun rua nian ba futuru. Lamberto da Silva, GMN.